Malo le lavapapale foi ma le onosai mai i le ta polokalame. Talofa lava. Se lau Afioga Savea, faapea foi ia lou soasau i Susuga ia Isaako. Ia, aemaise foi le taupulega ma le aufaigaluega ma le mamalu o Samoa o lo o faafofoga mai lenei taimi. Ia malo lava le galue i lenei aso, aemaise foi lenei vaiaso atoa sa tapuai atu lava mo outou faiva sa feagai ai. Faafetai lava. Malo, faafetai. Ua vaavaai atu foi sulu o le tino, ua e vaai mai, ua toe fai lelei lava le jacket. Ia ona Ioe. ou te savali atu e fai mai le iputi ae matua malulu o lalo o le tatou nofoaga o lo o taumamafa ma malolo ma mapu i ai le aufaigaluega faapea la, "Ae, e uke mai i le mea lea koe ki, koe ki le jacket ae kape ia le air condition i totonu o le tatou potu faasalalau." Ia, na mai ou faiva i le na faaiuga o le vaiaso, ia aemaise foi ia le amataga o lenei vaiaso. Ese le vave o le alu o le taimi, a. Ioe, oka, ua matua pisi lenei taimi ona o lea e tapena atu i aso malolo, aemaise foi le fesoasoani nai tagata faigaluega i latou aso malolo ma fuafua i ai aua o le tele o latou e le mafai ona malolo pe le talia ia latou talosaga. Ia, pei o lenei aso sa ou galue atu ai i le fale sa faafesootai le tele o tagata o lo o fia maua se fesoasoani ma tapena ai mo fonotaga i le vaiaso o lumanai. Ia. E faapefea ona faataoto ma faatulaga ia holiday pays a nai o tatou uso ma tuafafine ma i latou o lo o galulue i le sector lea o tagata matutua. E ave ni o latou aso malolo, ia, pe faatino foi, pe, ia, ua, i lau tilotilo atu i ai, this is a 24/7 call every day. O lona uiga, e limit foi ma faatapulaa lo latou saolotoga, ia ma taimi paganoa foi e faaalu mo latou aiga ma nai a latou fanau i aso malolo. O le a le faatulagana a le Iuni e tusa ma itula faigaluega o i latou nei ma malologa? Mo foi na silafia, o le aiatatau lea so o se tagata faigaluega lava, o latou aso malolo, aemaise lava le faaiuga o le tausaga. O le tele la o kamupani po o le aufaigaluega, e tatau ona na fai o latou talosaga e le i taitai e i ai isi vaega e tailua masina e tatau ona i totonu o le talosaga mo aso malolo. Ae e faigata ia le taimi nei ona o le utiuti o le aufaigaluega. Ua tele ia matou cases i kamupani ia ua refuse mai nai tagata e o i latou aso malolo. Aua o le tulaga lena, o le galuega patino lava lena a le vaega lea e ona le kamupani, o le sue mai o tagata e galulue pe fuafua tagata e faigaluega, ae le faapea o le a taofi ai tagata i le latou aiatatau e o e fai latou aso malolo, aemaise lava nai tagata e ua leva ona talosaga. E i ai se tinā mai o i Nepal, i overseas, pe 6 masina talu ona talosaga lana ana aso malolo ma lana holiday. Ae oo atu i le taimi mulimuli i le masina tea nei ae teena mai a ua uma ona totogi e pasese ma tapena uma si ona aiga e o. Ia tasi lena matou case lea sa fai ai nei, aua la e iloa lelei e kamupani e it's not lawful, it's unlawful e aua e le se e le se matafaioi na a le tinā lea e sue se isi e kavaina na ia. E pau lava le mea ia i ai tonu lana lana talosaga e le i taitai oo i le taimi e fuafua i ai. Ia, ae e tilotilo foi le kamupani po o ai sa malolo i le la tausaga i le malologa umi, ia ona fuafua lea e latou o nai tagata e o e malolo. Ae taua ia ona na silafia e tagata o lau aiatatau lea e te malolo ai, o le galuega lena a le kamupani e faasoasoa tagata faigaluega. Ia, o lona uiga la, o fea la a agai ai ia kamupani nei? Is there a pool of workers that is available? Se mea e mafai ona avanoa mai ai nai nisi tagata latou te sui tulaga ma tauave sifi nei? E tele ia o kamupani ia e galulue a foi e kavaina ia tagata faapea. E tele ia kamupani ia o lo o galulue faatasi ma isi fale ia ua masani latou ia i kamupani ia e kavaina latou tagata. E a foi, e le taitai ona faaitiitia tagata na, pei e faigofie kamupani ona employ mai latou ia e feoai solo ma kava, i lo le ave o le tele o itula e nai tagata ia galulue tumau po o permanent workers. So o le isi tulaga na lea e i ai nei, ua tele lava ina tilotilo ia kamupani e casual ia tagata, o le faigata lena. But e tele ia tagata o la e avanoa e kavaina. Ae faafefea la ia nisi foi o faamaioa ai ma o se tasi lea o vaega o la outou galuega o se iuni tou te faamalamalamaina i tagata ia konekarate tusitusia, employment contracts, because these are very confusing at some point and sometime e le mafai e o tatou tagata na faitau ma malamalama lelei i clauses o nei konekarate. Ia, o le isi matou galuega taua lava lena e feoai ai i sites po o fale faigaluega, o le e ta'u o le knowing your contract, ia malamalama lelei i le mea la e saini ai, aua e sa'o ai lau saunoaga, toatele o tagata e lē malamalama i latou itulā faigaluega, e lē malamalama i latou aiatatau ma Tulafono. O le matou galuega tele lena e feoai po o le a se fono e fai po o pe a uma le bargaining po o le o atu e faailoa atu i ai le faaiuga lea ua maua mai. O le isi itu taua lava na matou fonotaga, ia iloa ma malamalama ia latou e latou konekarate ma latou contracts o saini ai ma iloa foi latou latou aiatatau. Ia, o le Healthline, sa ou faatalanoaina ia se tasi o tamaitai i lena foi vaiaso e taua latou ia. Auā na ou tietie i le taavale ma ou faalogologo, so se mea lava ou te i ai, e tata'i lou mafaufau i ni fesoasoani taua foi lele ma le matagofie mo tatou tamā ma tinā matutua. Ai ona sa ou ola faatasi ma le toatele o matua o lou tamā ma matutua ai lava e umi o tausaga ma le soifua o tagata nei, faapena foi i matua o lou tinā. Ia silasila la i matua o lou tinā, e 104 tausaga o le toeaina faatoa maliu. Ae maliu malamalama, e maliu e leai se ma'i, ona ua pau lava ua oo mai le valaau o le Atua i le soifua matua. But he died knowing exactly o ai la i ina ma fai mai iā matou, na fai lou tinā e faamafanafana sana ipususu, ae te i loa ua toe fai mai, leai tuu ia, ua lava ia lea se i malolo, ua fia malolo. Ia e pei o le mea, o le mea lena e le mafai ona faagaloina, aua o tagata nei e le mama'i, e le i fesiitai sona ma'i po o sona gasegase, ae maliu lava. O le moe lava lena o le toeaina ma moe atu ai lava. Aua ne i toe aua toe fagua na ia, o ana upu ia. Ua fia alu, ioe. Ia, ou te mafaufau pea i ai aua o matou nei, sa faia le galuega lea o le aua ua vaivai foi lele le tino ma le, o le sii i le toilet, o le sii i le shower, tulou lava le faafofoga, ma fai lava lenei galuega, faataele ma. Na ou malaga foi i Amerika, ae ina ua i ai lena o le matou tinā matua i se tasi o ou aunty, na matua faateia lana fanau teine i le omai matamata, leaga foi o le matou mea lea na fai i le loomatua, le matou grandmother. Ia, e vaai mai teineiti, na o le latou tinā sa masani ona faia le galuega lea. Ia, ae o valivali ia atigilima ma valivali le gutu. Ae omaina, e sii e savea le loomatua e agai i le tapu, faataele, aumai, solo, ma fai ona ofu. A o le matua normal lava o lena mea, a. Ae tutū teineiti ma matamata ma ofo i lea ituaiga mea e fai. Ae fai e le grandson. Ua i ai foi lava nai aiga i nei ua faia lena. Ou te alu atu foi i le isi vaitaimi i se isi tinā matua, ia o si ana grandson sa vaaia. Pei e meia ai la ia toatele o le aufaigaluega aemaise lava tatou Pasefika. Ia ae matua natural lava le tama i le tausiga o lona tinā e prefer atu e le lomatua i le grandson i lo o lana tama teine la sa vaaia ia. Ia, o le mea lena foi lele ta te maua ai le agaga faafetai o avanoa sa ola faatasi ai ma matua nei. Ia silasila la i le mea na fai e le matou tama. A, le vai lea o le ola i le fia sefulu tausaga ua tuanai, la ua alu i le eleele, a o lea lava o lo o ola ma manuia ai tagata. E oo i le faatosaga, e oo i le mea o le pelikomeina o tagata, a, mea o gasegase lalovasa o, o alii ma le itupa o tane, a, o le fofo o le mea a, a gau se mea o le tagata, e aumai koe gagau lelei ae soalo koe faafofo, faatoa koe faasaosao loa ma, ma saisai i nei mea o lapalapa ma mea faapea o fasilaau, a. Ou te mafaufau ai lava i se mea e ala atu ai se tautua i tama ma tinā matutua. E le i leva nei foi na avatu le age concern ia, i le matou ausavali a tagata matutua. Oh. Ina ia agai ai laia lea i le faiga o mea foi o rails o le fale. E savali ma alu ai le taavale faataavalevale foi le nofoa faataavalevale ia ma totonu o showers ma mea faapena. Ae ua taua ia te au lou maitauina o numera ia, e le gata o le fono, ia e tele foi le, le sao o le fono i tagata matutua, aemaise la le healthline lea, so o se tagata ma so o se tasi e valaau i le numera lena o le 0800 611 116. Ioe, 0800 611 116. Vai, e te vise e oo lava foi i gasegase foi ia o le mafaufau. Ah. Yeah. Po o tamaiti foi lele suicidal thoughts ma latou uiga. E, o lea e i ai uma, e professional uma tagata i ai i le 24/7 service lea. E, e, e agavaa uma a, i o, i o latou matafaioi, ia, ma latou faia ai ia fautuaga faapea, aemaise lava foi i tagata matutua. Ah. E o le taua lena o le o le tou auaunaga i le Leitio Samoa, ua tele ai ia auala po o o Fesoasoani. Kamupani ia po o fesoasoani ia e maua e tatou tagata ua silafia ai le tele o information se oo foi lava i matou aufaigaluega e ta te te i le fai mai, oh, ona ou faalogologo atu i le polokalame sa avea lana mention mai pei la ona e fai mai sa ou talanoa ma le isi teine ae ta'u ai la. Ia, o le toatele tagata e vili mai o aiga foi sa le mafai ona feiloai. A o le tele o information se le gata i le ta polokalame, a o, a o le tele o isi mea lea i fale o so o se fesoasoani e manaomia nai o tatou tagata. Ia faamalo atu ai ma faafetai i le auaunaga taua. O le isi vaega taua pea e faamanatu pea i le tatou atunuu, o lau fomai, your family doctor is the key e tatala ai ia avanoa lelei ma faitotoa o isi service providers e agai atu i lo outou aiga. Ia po o ni faafitauli foi i tamaiti, o nisi foi o tagata matutua, ua i ai le mea foi, e moi ua le lavava i le tausiga o tamaiti, ae i ai foi taimi e manaomia ai se tagata e babysitter, ae se i o le ulugalii e tafafao ma fai ala kifiga. E amuia ai nei o lea e tele i aua o nai o tatou aiga i Samoa, ia, e fai lava le aiga ia e le tele ni auaunaga o lo o avanoa ao i nei, ia o le le vili lava o le aiga ia ma le le silafia. Ae ou te iloaina foi ua tele lava nai o tatou tagata ua silafia foi e latou alo ma fanau ia auaunaga uma nei, ia ae aemaise foi le toatele o tatou tatou tagata Samoa o lo o galulue i nei auaunaga ma nei faalapotopotoga. Ia, ma le isi vaega taua lena lea ua vaavaai nei i a foi Ekalesia, i fautuaga foi ia, aemaise lava Ekalesia e fai a latou faamanatuga, a. Lea ua i ai le latou service lena, e o lava tiakono po o ni aoao e momoli ia le faamanatuga, ia o le areto ma le vai i o i aiga o fale o tagata matutua, aemaise foi matua ua le o toe mafai ona toe o i le lotu. A. Ia, e sao, faapena foi le matou Ekalesia e o e asiasi, e uma loa le misa, taape loa laia o e asiasi nai tagata matutua ma ave le latou komunio ma ma faaoo atu ai le feau ma le alolofa mai o tagata o le Ekalesia la sa faatasitasi. Na pau E le mea o ou te fai le o atu toe foi, latou. e ou te fai atu ai i toeaiina i matou, Aua e o le toatele o tagata sa asiasi atu i le matou grandfather ma le matou tina matua i aso ia. Ia, o nai seleni ma sisipeni ma mea o quarters foi ia o e, ta, e, e teuteu lava seiloga e alu atu le faifeau. Au. Ia na fai atu, aua koe avea lau $2 i o le faifeau. O le faifeau e tatau ona sau e aumai le sau $5. Poga le i le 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 tupe atu i le polo matua. Faapona i le E, e ave ma le faifeau pe alu atu e asiasi. E. Ia e tali O le isi auaunaga taua lava le faalogo atu ina ua toe foi si ou tama i Samoa. Aua e tele lava mea e tatau ona fai e tagata. E i ai isi vaega i le latou faleoloa e tusa o tagata matutua uma lava i le matou pitonuu, e provide e laua le breakfast every day, every day. Talofa. So, e matua, ia, o faamanuiaga foi lena a lea tamalii ma si ona faletua. So, ua ou te i faalogo atu, o taeao uma lava pe toeitiiti atoa le toasefulu o tama ma tinā matua i le matou pitonuu, i o latou auaunaga na i aso uma, aso uma. E ese foi le manaia o lea auaunaga ma Mai ma le fesoasoani a le tagata. E taua lava ia mafutaga na, pei la o mafutaga ia tuaasinsina lea o lo o i ai nei. Sa fai le tuaasinsina i ina i Mount Roskill, lea foi ou te iloa e fai le tuaasinsina a Otara ma le tuaasinsina a Magele. O, e aoga tele pe a faafogafoga mai ia tama ma tinā matutua, aemaise ia tupulaga a ulugalii laiti o lo o latou tausia i o latou lava matua i totonu o latou aiga. E vaavaai avanoa i i, e, aua ou te iloa lava e te alu atu i o, e la foi e i ai le isi toeaina o le tou nuu, a, po o se toeaina, po o se olomatua o le tou aiga, tou te masani a ua leva e le fevaaiai. Ia, ae taua tele lena mea to, you know, to boost morale and loneliness foi lele faapea tagata ua tuutoatasi i latou ua le o toe mai ni fanau. O le a sou talitonuga i le mea lea o le faanofo ese o tagata matutua ona le toe o laia le ave fanau e faafeiloai ma ma asi ia le toeaina ma le olomatua pe afai ua tuu i se fale o tagata matutua. E tele ai itu aua o le aua faapea e aumai le referral le falemai po o se tagata ua le mafai ona tausi le fale ona o tulaga lava i totonu o le aiga po o le tulaga o le gasegase ua oo i ai le tagata matua, e mafai la ona refer atu latou e o i fale ia e tausi ai ona o latou manaoga faapitoa ia e faatatau ia latou lava. Ia ae pei e ese le faigata aua i lou au talitonuga, o tatou lea le aiga ua masani i le tama po o le tinā, ua masani foi latou ia tatou. O le tele o isi taimi lea ta te alu atu i le fale o tagata matutua, ia na o le saofai ma lava ma sioa, aemaise foi pe a le malamalama i le gagana aua o fale ia e toatele o tagata eseese. Ia, they must be very lonely. E faigata ia, ia ae faigata foi ona e eseese nai aiga ma latou manaoga faapitoa. Afai e ausage, e le iloa pe sili atu ona vaai faalelei i faatatau lea i ana fualaau ma mea na i totonu o fale falemai faapitoa po o fale o tagata matutua. Ae taua ia o le asiasi, aua ou te iloa e i ai foi nai tagata matutua ua leva e le i toe atu nisi asiasi. Ia pei la e faatuatuanai lava ona o le le lava o le taimi o le auaunaga lea e fai. O le tele la o tagata faigaluega, pei e o lava fai tagata ia e toaga tagata e o atu e asi, ae faatuatuanai nai tagata ia aua ona o le le lava o le taimi ma utiuti le taimi o le latou galuega. Ia, ae se faigata ia latou pe a ae e taua ia o lau faafesili. Ia. E pei o le taua na ia tatou ia toaga e asiasi nai o tatou matua, ia aemaise foi o e fiafia latou i fanau laiti. Ia. Ia pe aumai foi i le fale pe a faapea e mafai ona aumai Mo e sina taimi. spend se taimi i le fale. Tasi foi na auala e fai ai. Mai, o le isi vaega lea e taualuga atu ai le ta talanoaga foi i lenei aso e faamalosiau foi ia i latou o lo o i ai ia matua tausi i totonu o aiga. A, e faamalosiau ai ia i latou, auā atiae nei ia tama ma tina matua i fale o tagata matua ma ua motu foi le sootaga faaletagata lena i le vaavai mai o taufetuli atu tamaiti ma fusi le ua ma tauupeupe le ua. Sao O lelei mea ia. Tāua na. You know, and some of our great grandparents and parents, they die of the loneliness. O le, o le, o le vaivai o le mafaufau e vaivai atu ai ma le loto ma le, ma le fatu ina ua le o toe maua le sootaga lena. Ae, o le mea lea ou te molimauina, o i latou o tinā ma tamā matutua ua oo atu i luga i le tai 70 oo i le 80 tausaga ma le sili atu. Ou te faafetai ai i, ia i latou e ona ia matua ia ma le latou tausiga. Auā, o le mea moni e leai ma se masalosalo, o le lelei o le tausiga, o le umi foi lena o le soifua o nai o tatou tamā ma tinā matutua. Na taunuu mai ia le, le avea'i ananafi mai leoleo, o lo o i ai se tinā matua sa i ai i ina i le library i fea foi i Onehaga. Na i ai la ia lea o le Samoa agalelei, na o piki mai ina ua faalogo atu i luga o le leitio o lo o tau mai ai. Ona momoli mai lea i le aso ananafi, ia ma ou savali atu loa i ai, fai le matala. O la e matua seki lava le tina. O la e iloa lava e ia fealuai, a o le masalo po ua po ua galo ia te ia le numera o le pasi. Lea foi la na taua ai tele le valaau o leo, o leoleo, leoleo o Samoa, e mafai ona latou toe momoli le tina e nofo i le ogatotonu o le city. Aua na ou, na ou fesili i ai, e te iloa le mea lea e te sau i ai? Fai mai, ioe. O lea ua ou oo mai i le Radio Samoa, ou te le iloa po o le a le mea na ala ai ona o atu lau, lau alii ia, le usiugalii ia, ma e faafetai lava ua aumai au i nei. Fai atu, e te silafia la o ai lea e te talanoa i ai? Fai mai, a o le a lou manatu? O oe o Savea le uluai, alii. Sele atu. Kia lelei, si lou makuaga, e lelei lou mafaufau. Ia, o mea o test questions foi lele. A na fai atu ai la ia saili ai po o le, na pau lava le mea, ua galo i le lomatua, le igoa o lona toalua. A, na ou fesili lea i ai, e te manatua, fai mai, na pau lava le mea ou te manatua, a, o le faaiu, a o le a ou le taua atua le faaiu. A. A faatoa o ai la le igoa o le tamaloa, fai mai se ua galo ia te au ua umi foi tausaga. A, e i ai le isi ana fanau e toalua, mai e toalua o le tama ma le teine. Ou te iloa e faigaluega lelei lau tama teine i Ofisa o le Malo, a o si au tama, ia, e kamuta. Ona ou fai atu lea i ai, o le a le umi foi lele tou, tou te mafuta, fai mai, ia, e, ke le iloa i tamaiti po o a la mea isi, e le o mai lava. A, ona ou faapea lea, talofa e. Ia, a ua faafetai i le Atua. Faafetai foi i le atunuu i le faafogafoga mai, ia, i lea taimi ma lea taimi o lo o logologo puialii ai ma, ma sulu mai aiga i le suega o latou matua. A. Ua e, ua e saunoa i le itu lea o lau tala atu. O si au tama a o i nei ua e fiafia alu savali. E ave i ai lau card, e ave i le numera, lau numera ma matou numera i te i ua le iloa a la e fesootai mai le numera. E manaia pe ave se mea faapena po o le address foi. Po o ai na te mauaina pe a sē pe le iloa, a la e mafai ona fesootai mai. Malo faafetai. Ia, o le a taualuga o ta faiva i lenei foi aso, a Tevise, faafetai mo le ta talanoaga. O lo o aafia i the general talk overall, it's all about our elderly people and the grandparents that raised us. Ia, o le tatou tiute foi lena ma le matafaioi, o le toe faafoi le alofa i le mea na tafe mai ai i le uluai taimi o le alofa i le faatoa fanau mai o oe ma a'u a ea, aua ne i te agaleaga i le toeaina ma le loomatua. Ia, upu mulimuli mai ia te oe le tuafafine. Faafetai lava, ia, faamalo lava Samoa le faafogafoga mai. Ia, faamanatu atu pea le tāua o nai vaaiga o nai o tātou tagata matutua ma matua, ae faapea foi le matou galuega le faataua o i latou o lo o fai le auaunaga, le gata i aiga a o tagata faigaluega. Ia, e manaomia le tou support ma le tou fesoasoani mai le matou galuega, aua o le tatou galuega fai faatasi. Ae faafetai tele lava le tapuaiga, malo lava le tapuai ma le galulue foi, ia alofa tele atu Samoa, alofa tele atu foi Savea. Faafetai tele lava, manuia foi ou faiva ma galuega o lo o feagai ai lenei vaiaso. Tulimatai ia lena vaiaso ta te toe feiloai ai, ia faamanuia le Atua. Tatou fetaui i le Aso Faraile le lotu. Ia, tatou fetaui i le lotu i le Aso Faraile, faafetai. Ia, ua lelei ia, faasoifua ia mo le taimi nei.